favor, ya quita esa cara de fuchi o no te dejo quedarte en la fiesta de cumpleaños de tu amiga. Pues tú tienes la culpa, mamá. Es fiesta de mi amiga. No deberías de invitar a esta huérfana. Esas son palabras de tu abuela. Deja de repetirlas. Flor es tu hermana y como tal tiene que convivir. Así que más te vale que mejores tu comportamiento y no vuelvas a llamarla así. América, amiga, qué bueno que ya llegaste. Marisela, amiga, no sabía que ibas a traer a tus dos hijas. No me vayas a regañar, yo no las invité. No, yo decidí que viniera con América porque son hermanas. Vente, América, vamos para que empecemos a nadar. Sí, ya traigo el traje de baño puesto. No les hagas caso, Flor. Si quieres, ven conmigo a nadar. Gracias, Ángel Mario, pero no sé nadar. Bueno, no importa. Vente, yo estaré contigo. Disculpa, mi hija Valentina. Ya sabes cómo son los niños. Ay, sí, ya sé cómo son. Repiten todo lo que escuchan a los adultos. Ay, bueno, amiga. No pretenderás que en nuestros cafés no hablemos de que Flor es adoptada. Es tu hija. Ay, claro que es mi hija. No nació de mí, pero sí nació en mi corazón, en el amor de mamá con la que la educo y la quiero. Pero también América tiene razón. Esta es una albercada de sus amiguitas. Como que Flor está medio fuera de lugar. La traje para que conviva con su hermana. No veo nada en particular que comparta las fiestas, sean de las amigas que sean. Además, tu hijo sí es amigo de Flor. Son compañeros en el colegio. Sí, hasta parece que se llevan bien. Bueno, te dejo porque quiero ir a ver cómo va todo en la albercada. Sí, gracias. Mi mamá va a venir por mis hijas más tarde. Ok. Hasta luego. Sí, me da mucho gusto que hayas venido, Flor. A mi hermana le choco igual que al resto de sus amigos, que ni me hacen caso y me miran feo. Ay, no les hagas caso. Son unas tontas. En cambio, tú eres como tu nombre. Una flor. La flor más bella del jardín. ¿Qué cosas dices? Pues es la verdad. Ellas son unas tontas. Son hierba mala. Pero tú eres la flor más bella del jardín. Eres un lindo ángel. Me choca que mi hermano se la pase con la huérfana y ni te haga caso, América. A mí me gusta Ángel Mario y me patea que es amigo de Flor. Estoy de acuerdo con mi nieta. Es una fiesta de su amiguita y no debiste llevar a la huérfana. No llames así a Flor, mamá. Sobre todo porque América está repitiendo todo lo que te escucha decir. Pues es la verdad. Esa niña es una huérfana. No, no lo es. Abelardo y yo somos sus papás. Pues nunca debieron adoptarla. Lo hicimos porque creíamos que nunca íbamos a ser padres. Los médicos no nos daban esperanzas. Abelardo y yo nos decidimos por la adopción porque queríamos ser papás. Bueno, pero después te pudiste embarazar y tuviste a América y podrías... Pues bueno, sí, mamá, gracias a Dios tuve esa bendición. Nos quedamos con Flor porque ya la queríamos como a una hija. pues debiste de haberla devuelto al orfanato. Ay, mamá, es tu nieta. No, perdóname, pero no es mi nieta. La única nieta que yo tengo es América. Porque claro, pues ella sí lleva mi sangre. No tiene caso que siga discutiendo contigo. Aquí te anoté la dirección de la casa de Valentina para que por favor vayas por las niñas cuando acabe la fiesta en la alberca. ¿Lista? Sí, Abelardo. Nos esperan. Gracias. Ay, Dios mío. Mi nieta. Dios me libre. La alberca no está tan honda. Si quieres, métete y yo te agarro para que no sientas que te estás ahogando. No, Ángel Mario, prefiero quedarme aquí, así estoy bien. Bueno, ¿quieres más refresco? Sí, gracias. La huérfana no sabe nada. Eres una guapieta. ¿Te puedo haber ahogado? ¿Qué les pasa? ¿Estás bien? Disculpe que le haya llamado, doña Clemencia. Pero por lo ocurrido me pareció que no debía esperar a que acabara la albercada para que viniera por sus nietas. ¿Ves? ¿Por qué no debiste venir? Nada más le arruinaste la fiesta a mi nieta. Pero si ella fue la que me aventó a la alberca, abuela. Que no me llames abuela. Yo no soy nada tuyo. Tú eres una huérfana que nunca debió salir de ese orfanato.
Mi hija te debió regresar cuando nació América. ¿Por qué no me quiere? Porque no llevas mi sangre. Y la única nieta a la que reconozco es América. Disculpe el mal momento que esta niña les hizo pasar. No se preocupe. Yo la comprendo, de verdad. Que les vaya muy bien. Vámonos, mijita. Y el chiste que me contó mi compadre. Cómo me divierto con él y qué manera de cenar en su casa. Qué bárbaro. Sí, estuvo riquísimo. Le voy a hablar a mi mamá para ver cómo están las niñas. Va. Es Marisela. Te advierto que te quedes bien callada con lo que pasó en la albercada. Pobre de ti si vas con el chisme. Hola, hija, ¿cómo están? Ya vamos para allá. Oye, ¿cómo están las niñas? Se la pasaron muy divertidas en la albercada. Ay, qué gusto me da escuchar eso. Oye, ¿me pasas a Flor? Sí, con gusto. Hola, mamá. Hola, hijita querida, ¿cómo estás? ¿Es verdad que te divertiste en la alberca? No, mamá, la verdad es que América me empujó a la alberca y casi me ahogo. ¿Cómo que América te empujó a la alberca y casi te ahogas? A ver, pásame el teléfono. Florecita. Hola, amor. ¿Me pasas a tu hermana? Te habla mi papá. Bueno, ¿Cómo está eso de que tiraste a tu hermana a la alberca? ella no es mi hermana, y menos ahora que les fue con el chisme. No dije la verdad, no como chisme, sino porque mis papás me han enseñado a que siempre tengo que decir la verdad. Cállate, entrometida. Te he dicho hasta el cansancio que no tienes que tratar así a tu hermana. Cuando lleguemos a la casa tú y yo vamos a platicar, ¿eh? Porque parece que necesitas un castigo severo para comenzar a entender. No se vale. Yo no tengo la culpa de que ustedes no hayan devuelto a la huérfana al orfanato cuando nací yo. Cállate y discúlpate con tu hermana. Siempre me regañan por la culpa de Flor. Te odio, papá. Los odio a los dos. ¡Los odio! ¿Me colgó? Papitos, los extraño mucho. No debieron morirse y dejarme sola. Ya enterramos a mi hija y a su esposo. Y no te quiero ni un minuto más aquí. ¡Suélteme, me duele! Órale, vámonos. ¡No! ¡La foto de mis papitos! ¿Qué fotos No, ni qué la nada? ¿Qué foto. fotos ni qué nada? ¡Vámonos! ¡Afuera! ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Rápido! ¡Vámonos! ¡A la calle! Pero no me puede correr de mi casa. Esta no es tu casa. Ahora solamente es casa de mi nieta. Y yo me voy a venir a vivir con ella para que no estés solita. Pero no pienso hacerme cargo de ti. ¿Pero a dónde me voy a ir? A la calle, de donde nunca debiste salir. Ahora volviste a ser lo que siempre fuiste, una huérfana. Vente, mijita, vente. Adiós, huérfanita. Ese es el último de dulce, ¿eh? Aquí están sus tamales. Gracias. ¿Dulce? Otro de dulce. Me soy yo bien. Ay, mijito. Espérame. Aquí tengo uno que ya está listo. Ah, espérame, sí, ahorita le doy. A ver. Ay, es que está bien caliente. Hola.